Doçent Doktor Rauf Tahamiller, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Size horlama ile ilgili en çok akla takılan bazı soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Horlama, solunum yolunun yeterli genişlikte olmamasından dolayı havanın rahat geçme olanağı bulmaması ve türbülansa uğrayarak yumuşak damak, dil kökü ve ufak dilin titreşiminden kaynaklanan bir sestir. Bu hastalığa horlama diyoruz. Horlama ciddi bir sorun, özellikle sosyal bir sorun. Beraber size beraber olarak eşlik eden diğer insanlar için önemli bir sorun. Sizin açınızdan da horlama havanın yeterli miktarda akciğerlerinize ulaşmadığının net bir göstergesidir. Horlama tedavi edilebilir. Horlama buruna takılan çeşitli basit aparatlarla tedavi edilmeye çalışılmaktadır. Ancak bu aparatların başarı oranı %30 civarındadır. Bu aparatlar dışında horlamanın en önemli tedavi yöntemi cerrahi yöntemdir. Operasyon olarak düşündüğümüz zaman tedaviyi hem burun bölgesine hem boğaz bölgesine bir operasyon gerekebilir. Bu yapılan muayene sonucunda anlaşılmaktadır. Eğer burun bölgesinde, burun orta direğinde bir eğrilik veya burun etlerinde bir şişlik mevcutsa o bölgeye müdahale etmek lazım. Eğer geniz bölgesinde et mevcutsa o bölgeye de tabii bir müdahale gerekebilir. Boğaz alt taraf biraz daha alta inersek boğazda damak, ufak dil ve bademcikler var. Bademcikler büyük olabilir. Bademcikler bulunduğu yerden daha fazla yer işgal ederlerse damak eğer ince ve gereğinden fazla bir titreşim içindeyse o zaman o bölgelerde tabii müdahale gerekebilir. Horlama ile beraber uyku apnesi de görülebilmektedir. Horlama ile beraber seyreden uyku apnesinde sizinle beraber yatan, beraber aynı odada bulunan insanın size horladığınızı, horlamanızın zaman zaman kesildiğini ve bu horlamanın kesilmesi sonucunda nefesinizin durduğunu ve hatta kendisinin panik yaptığını, acaba boğuluyor musunuz diye endişe kapıldığını ve sizi dürterek uyandırdığını ifade etmektedir. Buna uyku apnesi diyoruz. Uyku apnesi uyku sırasında çok fazla efor sarf edildiği için solunum ve havanın içeri alınabilmesi için çok fazla efor sarf edildiğinden dolayı kasların aşırı derecede yorulması ve gevşemesi, artık kasılamaması halidir. Yani şöyle tabir edebiliriz. Gidiyorsunuz bir markete, aşırı alışveriş yapıyorsunuz. Elleriniz çok dolu. Belli bir miktar yürüyorsunuz, taşıyorsunuz. Kaslarınız artık, elleriniz açılmak üzeredir. Mecbur elinizdeki malzemeleri bırakıp bir süre dinlenmeniz icap ediyor. İşte bu aynen uyku apnesinin tarifidir. Kaslar yorulduğu zaman açılıyor, gevşiyor ve solunum duruyor. Solunum durduktan sonra tabii oksijen vücuda girmediği için kanda oksijen seviyesi düşüyor ve tam tersi kullandığımız oksijenin artı olan karbondioksit miktarı artıyor. Karbondioksit miktarının artması ile beraber beyin alarm seviyesinde bir uyarı ile, yani acil freni çekmek gibi, sizi uyandırır. O zaman da işte uyku apnesinin peşinden uyanma yaşıyoruz. Uyku apnesi açıkçası kimde daha çok görülür? Bununla ilgili çok net bir istatistik yok. Ama tabii vücut kitle endeksi çok önemli. Kilolu insanlarda daha fazla gözükür, obez insanlarda daha fazla, aşırı obez insanlarda çok sık gözüküyor. Kilonun öyle bir bağlantısı var. Çünkü kilo çok olduğu zaman mide ve mide bölgesi yağlarının fazlalığı diyafragma kasının aşağı inişini çok zorlaştırmaktadır. Akciğer tam kapasiteyle aşağı inip çıkamamaktadır ve böylece çok daha fazla efor sarf edilmesi gerekir. Boyun kasları çevresindeki yağ dokuları çok fazlalaştığı için boyun kalınlığı ve kasların zayıflığı söz konusu olabiliyor. Bunlar tabii ki kilo anlamında apnenin ortaya çıkışını hızlandırmaktadır. Kilo konusu dışında başka ne gibi insanlarda görülebilir diye düşündüğümüzde
anatomik yapısında sıkıntı olan insanlar, mesela alt çenesinde darlık olan, burun içinde, burun orta direği dediğimiz septumda kıkırdak veya kemiksel sorun olanlar, burun etlerinin büyük olanlar, ağız içinde dili fazla büyük olan insanlar, damak bölgesinin kalın veya çok ince oluşundan dolayı sarkık olanlar, ufak dili büyük olanlar, bunlar hepsi anatomik sıkıntıya sahip oldukları için tabii bir uyku apnesi hastası adayı oluyorlar. Uyku hastalığının tedavi yöntemleri nedir diye düşündüğümüzde öncelikle tabii bir tespit gerekir. Yani uyku laboratuvarına hastamızı yatırarak hastalığın objektif olarak ve rakamsal olarak tespiti gerekiyor. Objektif ve rakamsal olarak hastalığın tespiti yapıldıktan sonra bu hastalığın tedavisine geçilebilir ve bu tedavide eğer çok ağır bir apne hastasıysa CPAP veya BiPAP denilen özel hava direncini aşarak oksijeni akciğere ulaştıran makinelerle hastanın uyuması gerekir veya makine uygun değilse veya hafif ve orta derecede apnesi varsa veya hasta kesinlikle böyle bir makineyle uyumayı kabul etmiyorsa o zaman tabii ki operasyonlar, bu ameliyatlar başarı oranları yüksek olan yaklaşımlardır. Eğer uyku apnesi ağır derecede ise çok fazla ve sık olarak apneye giriyorsa, yani apnenin şöyle bir durumu var. 1. Ne kadar sıklıkla apneye giriyorsunuz? 2. Yaşadığınız apnenin süresi ne kadardır? 3. Apne olduğunuz dönemde kandaki oksijen seviyesi ne kadar iniyor? Bu üçü çok önemli. Eğer bu üçü ağır seviyede ve düzeyde ise o zaman sizin bu hastalıktan dolayı bir beyin kanaması, bir kalp krizi geçirme ihtimaliniz ortaya çıkmaktadır ve bu tip hastalarda azımsanmayacak kadar miktardadırlar. Uyku apnesi veya horlama hastalarına çeşitli tespit ettiğimiz sorunun bölgesine göre çeşitli operasyonlar uygulanmaktadır. Yukarıdan aşağıya inersek eğer burun bölgesinde, sadece burun bölgesinde sorun varsa burun orta direğine, yani septuma düzeltme, burun etleri yani konkaları küçültme, eğer konkabülloza dediğimiz hava içeren burun eti varsa onları küçültme ve alınma, sinüziti varsa onların çözülmesi gerekir. Bu burun bölgesi için bir operasyon şekli. Boğaz bölgesini alt seviyeye inersek, boğaz bölgesinde damak aşırı gergin, aşırı gevşek, aşırı kalın veya ince durumunda ise, ufak dil büyükse onların küçültme operasyonu dediğimiz uvulopalatoffaringeoplasti operasyonu, yani onların küçültülme operasyonu yapılmaktadır. Bademcikler büyükse bademciklerin iltihabına bakmaksızın, yani iltihap yapıp yapmadığı çok önemli değil bu durumda. Yer kapladığından dolayı, yani bir girişi engellediğinden dolayı girişi genişletmek amacıyla bademcikler tıraşlanıyor veya alınıyor. Onun dışında dil bölgesinde, yani dil kökü bölgesinde de sorun varsa o zaman dil kökünün küçültülmesi veya dilin biraz öne alınması söz konusu olabilir. Eğer kemiklerde veya alt çenede sorunu varsa o alt çenenin de başka bir türlü genişletme operasyonlarıyla çenenin ileri alınması, tabii bunlar çok ileri apne hastalarında uyguladığımız çene operasyonları da mevcut. Bu yapılan horlama veya uyku apnesi operasyonlarından sonra hastalar uyku apnesi ve horlama konularında büyük bir oranla, %90 diyebilirim bu oran, hatta yani güzel bir oran, %90 oranında sağlıklarına kavuşmaktadırlar. Uyku apnesi çözülmektedir. Horlama tamamen kaybolmaktadır veya çok düşük seviyeye kadar inebilmektedir. Çünkü horlama o gün yediğiniz yemek, uykusuzluk durumunuz, stres durumunuz, kaçta uyuduğunuz gibi çok değişik faktörlerden etkilenen bir olay olduğu için horlama konusunda belki %90 bir iyileşme sağlayabiliriz ama uyku apnesi durumu bayağı bir güzel sonuçlarla karşılaşmaktayız.
Yurt dışından veya yurt içinden bu hastalık için, yani uyku apnesi veya horlama hastalığı tedavisi için hastanemize gelen insanlar öncelikle bir kere bir gece uyku laboratuvarında konaklayacaklar. Uyku laboratuvarında konakladıktan sonra durum tespiti yapılacak. Durum tespiti yapıldıktan sonra eğer CPAP veya BiPAP adayı iseler bir gece daha titrasyon dediğimiz cihazın ayarlanması için bir daha yatmaları gerekir uyku laboratuvarına. Ondan sonra cihaz temin edildikten sonra ülkelerine veya memleketlerine geri dönebilirler. Ama eğer hastalık bir cihaz tarzında değil, bir operasyon tarzında yaklaşım icap ediyorsa yapılması gereken işlem burunla ilgili ise burun operasyonu, eğer boğazla ilgili ise boğaz operasyonu dediğimiz genellikle bademciklerin alınması veya küçültülmesi ve damağın tıraşlanması dediğimiz uvulopalatofarankoplasti operasyonu yapılmaktadır. Bu operasyonlar sonucunda hastanede 2 veya 3 gün konaklayabilirler ve bu kadar süre içinde işleri çözülebilir.